English into Karbi translation. What is that? What is that? Kopilo la? Kopilo la? What happened? What happened? Kopi chonghoilo? Kopi chonghoilo? What did he say? What did he say? Alangli kopilo kipu? Alangli kopilo kipu? What did you buy? What did you buy? Kopilo nang kenam? Kopilo nang kenam? What do you want? What do you want? Kopilo nang kenangji? Kopilo nang kenangji? Where did you go? Where did you go? Konatsi nang kedamlo? Konatsi nang kedamlo? Where is my book? Where is my book? Nelo ke konatlo? Nelo ke konatlo? Who is he? Who is he? Komatlo alangli ke? Komatlo alangli ke? Whom are you going to invite? Whom are you going to invite? Komat aphansi nang kachophalo? Komat aphansi nang kachophalo? Which is mine? Which is mine? Kolo abangsi nelo? Kolo abangsi nelo? Mate kolo abangsi ne hormulo? Which is better? Which is better? Kolo abangsi memuchetji? Kolo abangsi memuchetji? Mate kolo abangsi memuchetlo? Which do you want? Which do you want? Kolo abangsi kenangji? Kolo abangsi kenangji? Which one is real? Which one is real? Kolo abangsi ahokpetlo? Kolo abangsi ahokpetlo? Why do you ask? Why do you ask? Kopi chonghoisi nang karjulo? Kopi chonghoisi nang karjulo? Why do you lie? Why do you lie? Kopi chonghoisi kechobeilo? Kopi chonghoisi kechobeilo? How about tomorrow? How about tomorrow? Penap aphuthak kosonlo? Penap aphuthak kosonlo? You are wrong. You are wrong. Chokche nangke. Chokche nangke. How do you know me? How do you know me? Kosonsi nang nephan nang kachinilo? Kosonsi nang nephan nang kachinilo? What are you doing here? What are you doing here? Kopisi nang ladak keklembomlo? Kopisi nang ladak keklembomlo? You did very well. You did very well. Nang keklem mepik anlo. Nang keklem mepik anlo. That's all for today. Subscribe now and see you tomorrow.